победы, как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Были версты обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли. Этот день победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках. Это радость со слезами на глазах. День победы, день победы, день победы. И ночи у мартеновских печей не смыкала наша Родина очей. И ночи битву трудную вели, этот день мы приближали, как могли. Этот день выходила на берег Катюша, на высокий берег на крутой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег на крутой. Выходила, песню заводила, про степного сизого орла. Велик ли в поле Пороша, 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 велик ли в поле Пороша, и льгункие ливни шумят, стоит над горою Алеша, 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 стоит над горою Алеша, болгарий русский солдат. Hürmetli Urgen Mürseley avul halkı, hürmetli veteranlar, hürmetli tılda işlevçiler, hürmetli balalar, Hizde barğıdыла büyük yengübüzün 69 yıllығы менен район хакимияты башлыгы Фәрит Мырдагилде улы Мусин исеменен һәм үземнең район мәдәният хезмәткәрләре исеменен ысын күңелдән кайнар котлайым. Үдешмәкәр сәнгать үсешкән авылдан клубы юк ине бит инде. Әлеге көндә мәктәптең бинаһын клубка биреп, яңа эш башлап йөриләр. Уларга алдагы көндәрдә иҗади уңышлыктар теләйм һәм бездән бәләкәй генә бүләк магнитола бүләк итәм. Hayırlı gün, hürmetli Urgen Mürseley avul halkı, qonaqlar, qadrli veteranlar, tıl veteranları, ulu hürmet dan hizge, hiz bizning gururligimiz hem bugungi hem kelajak bugun üçün örnek. Hizge aniqli havliq, ko'ngil ko'tarinchiligi hem uzun baxtli umr tilayim. Ili bizda tinchlik bo'lsin. Rahmat. Tag'in bir taqdir bayram qilamiz. Hürmetli avuldaşlar, hürmetli veteranlar, bütәгидділі оқытушылар, bütәгидділі еңі күріміне қойнар құтлайым. Бүтәгидділі ғайлайым меннеге хавлық, ұңыштар тілейім. Авулдашлар, қадірлі қонақтар, оқушылар, оқытушылар, әдде барғызылы еңі 69 yıllығы менен қойнар құтлайым. Бүтәнлік хавлық, шекетлі ұңыштар тілейім. Bütün uylаған oylarығыз тұрмышқа ашсын, көкте тыныслық болсын еллерде енді. Қонақтар, ауылдаштар, балалар, оқытушылар коллективіне барығыздыла байрам менен құтларға рұқсат етігіз. Бүгін зор байрам, bütün ил байрам ете біздің Ресей халқы Büyük Yengüдің 69 yıllығын байрам етебіз. Бөтә халык байрамы Бөек Еңеүдең 69 еллыгы байканлы ихлас котлайбыз. Илебез халкы өчен бу истәлекле көндә без рәхмәт сүзләребезне авыр фронт һәм тыл шартларында каһарманлык һәм батырлык
югары патриотизм һәм интернационализм өлгөһен күрһәтеп, барлык кешелектең киләсәген яклап алып калгандарға иткерәбез. Был аяусыз көндәр алыслашкан һайын бөек еңеүҙең әһәмиәте арта гына бара. Заявление советского правительства, граждане и гражданки Советского Союза. Сегодня, 22 июня, 4 часа утра, без объявления войны, германские войска напали на нашу страну, атаковали наши границы во многих местах и подвергли бомбардировке города Житомир, Киев, Севастополь, Каунас и другие. Avuldaşlar, belli hizmet bilen yanıp işlep yürügende kaharlı gitler birge uğuş astı. Biz fırınqa kitemiz. Pırsılmağı, uğuş ılaqqa barmaz. Biz düşmandı tarmar itip, yengilminen qaytırban. Avulda qartqırlar, balasağalar gına qala ağır indi. Yemin aman turğun. Rahim, Maliki yevmiddin, İyyâke na'budu ve İyyâke nestaîn, ihdinas siratal mustaqim, siratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin. Hürmetli ulanlar, düşmandı önünde yengip, zor yengev bilen faytırga yazın. Biz sizin eşeyderigiz, katındarıgız, balalarıgız, hüygen yerlerigiz, sizi sarıgıp kütüttürübüz. Yenge üçün üz küçübüzü yerlemezbiz. İgin, ikmek minen, keyim minen temin itirbiz. Atlarına yigitler! Atlarına! Hayırlı yollar! Ирҙәр китте, ҡыҙҙар илап ҡалды, шаулап ҡалды иген өлгөрөп. Баҫыу ҡапҡаһына саҡлы оҙата барҙы.
яши карты барыһы өдүлүк. Авылыбыздың иң уртаһында, иң матур һәм күркәм урында һәйкәл булып солдат басып тора, винтовкаһын кысып кулына. Кемдәр булар, исемнәре нисек? Белеп булмай кайда үлгәндәр. Тик шуныһы асык, еңеү көне яулаганда һәлак булгандар. Булмаһын тип бер дә хаталык. Без уларҙы уртаҡ исем менән еңеүселәр тиеп атаныҡ. Күпме ятим әсәләр һәйкәл янына килеп, был ташынды балам тиеп һыйпанылар. Күпме тол ҡатындар был ташын янына килеп, наҙлы һүҙҙәрен бышылданылар. Һуғышҡа беҙҙең ауылдан 72 кеше киткән. Шул 72 кешенең бары 32-һе генә әйләнеп ҡайтҡан. Күпме ауылдашыбыҙ сит ят ерҙәрҙә ятып ҡалған. Улар алыҫта, донъяның төрлө илдәре тупрағында мәңгелек йоҡоға талдылар. Күҙҙәремде тултырып, ҡыҙыҡай, йәнем, кемде эҙләйһең, һин ҡарайһың, хәтерләтә һинең ҡараштарың, ҡанлы һуғыштарҙың тарихын. Яңғыҙ башҡа иптәш эҙләгән кеүек, тулған айға ҡарай күҙҙәрем. Шул ай кеүек балҡып йөрөйһөңдөр, ҡайҙарҙа һин минең һөйгәнем. Йондоҙҙарға ҡарап уйға талам, һине эҙләп өҙөлә үҙәгем. Һағынаһыңмы, әллә оноттоңмо, ҡайҙарҙа һин минең һөйгәнем. Бына шулай ғәзиз юлдарың, һөйгән ирҙәрең, ғүмер иткән ирҙәрең, көтә-көтә улар да ҡартайҙылар инде. Көтә-көтә үҙҙәре лә гүр эйәһе булдылар. Ләкин ул көндәрҙе онотоу мөмкин түгел. Халыҡ хәтере үлмәне, халыҡ хәтере мәңгелек. Со слезами на глазах и ночи, битву трудную вели. Этот день мы приближали, как могли. Этот день победы, порохом трава. Это праздник, сединою на висках. Это радость, со слезами на глазах. День победы, день победы, день победы. Здравствуй, мама. Возвратились мы не все, босиком бы пробежаться по росе. День победы, день победы, это день победы. Порохом победы.
Bulmanı başkır koylarda, atı sürdü yazı bayda, İslam odur dolay diyen kalıp yarlarda. Bulmanı başkır koylarda, atı sürdü yazı bayda, İslam odur dolay diyen kalıp yarlarda. Avuldaşlar, buna biz isen kalganlarımız nihayet jеңүү менен qayttık. Kızganışka karşı köplerimiz yağ yolanında yatıp kaldı. Buna onların isimleri Avimov Федор Трофимович, Байсарин Абубакир Музафарович, Гаврилов Никита Егорович, Гаврилов Степан Михайлович, Гаврилов Тихон Савельевич, Исакин Петр Аврамович, Искужин Хасан Рахимьянович, Искужин Газизьян Рахимьянович, Казаков Ерофей Афанасьевич, Кузьменко Василий Сергеевич, Кузьменко Сергей Кириллович, Абсалямов Ахмадулла Шаймарданович. Olur iş, osluk hizde oyamagan. Lakin bir nişek kine bulmahan düşmandı yendik. Tınız durmuş başlandı. Biz ilde küterlesek biz. Yeni menen iptaşlar. Yaşlığıma qaytıp baram, muhabbetimi yanına, xiyalımdın dengerine, uylarımdın ağına, muhabbetim yanına. İn uzatıp kalgan inen, ola yoldan hatında, utlar yana tutlar şartlar, İdil şefek aretında, İdil şefek aretında. Yol boyunda karşılanı, ak gülmekli koyunlar, ak gülmekli koyunlardı, kara şelli koyğı var, kara şelli koyğı var. Rahmetinde muhabbetim, ulimdirleni haklanı, ulimdirlen haklanında, digüzünde tapmanım, digüzünde tapmanım, digüzünde tapmanım. Ünde түгел түштә күрдем уны, язгы таңдың һыҙылы батҡанын, көмөш сынйыр булып теҙелешеп, ҡыр ҡаҙҙары осоп ҡайтҡанын. Ер йәм-йәшел ине, күк зәп-зәңгәр, шундай яҡты сағыу яҙ ине. Ергә, күккә, төпһөҙ зәңгәрлеккә баҡ та аҡылыңдан яҙ ине. Шундай яҡты сағыу яҙ ине. Ҡыр ҡаҙҙары осоп килә ине, таң нурына мансып төштәрен. Ниңә әле был төш онотолмай, онотһам да башҡа төштәрем. Ҡыр ҡаҙҙары осоп килеп төштө, тымыҡ күл буйына, таллыҡҡа. Һаумыһығыҙ, ҡаҙҙар, тигән инем.
Хау мыякташ дигән тауышка ышанмай да тордым. Минең алда казлар түгел ине, һалдаттар. Түштәрендә сыңлай медалдары, шинелдәрен төреп алгандар. Хаумы туган тиҙәр, безне тиҙәр, онотманымы әле якташтар. Иҫләйҙәрме әле, без бит тиҙәр, яуҙа үлеп ҡалған һалдаттар. Ер уянған саҡта нисек итеп йоҡлап ятмаҡ кәрәк ҡәберҙә. Ҡыр ҡаҙҙары булып тыуған яҡҡа ҡайтып төштөк бына бөгөндә. Тәбиғәттең уяу бер мәлендә яҙ һайын беҙ шулай итәбеҙ. Һабан һөрөп киткән еребеҙҙе, һаман көткән әсәләребеҙҙе, балаларыбыҙҙы, бисәләребеҙҙе яҙ һайын бер күреп китәбеҙ. Тик үҙҙәре генә күрмәй ҡала. Күрешәбеҙ, бары төштәбеҙ. Төштә генә беҙгә, төштә генә осрашырға хоҡуҡ бирелгән. Төштә генә һәм бары тик ҡаҙҙар булып ҡына ҡайталабыҙ осоп беҙ илгә. Һеҙҙән беҙгә бер ни кәрәк түгел, тик шуға һеҙ ҡолаҡ һалығыҙ. Онотмағыҙ беҙҙе, онотмағыҙ, йышыраҡ беҙҙе иҫкә алығыҙ. Ҡояшлы ла булыр көндәрегеҙ, аяҙ күкте ҡаплар болотта. Онотмағыҙ беҙҙе, онотһағыҙ, ҡайталмабыҙ ҡаҙҙар булып та. Шулай тинеләр ҙә юғалдылар. Ә бөгөн мин, бөгөн таң ҡалып, төштә түгел, өндә ҡарап торҙом. Яҙғы таңдың һыҙылып атҡанын, көмөш сынйыр булып теҙелешеп, ҡыр ҡаҙҙары осоп ҡайтҡанын. Яҙ көндәрендә олоя мөҫтәп, аҡҡоштар ҡайтты һине киткән яғытан. Сәләмдәреңде улар әйтмәне миңә йыраҡтан, миңә йыраҡтан. Сәләмдәреңде улар әйтмәне миңә йыраҡтан, һинән йыраҡтан. Юҡ, Гөлсәсәк, һине онотмам, мин ер яҙам һиңә фронттан. Бөдрө сәсле һеңлем, күҙ нурым, һиңә атап яҙған был йырым. Барып етһен ине хат булып, зәңгәр күктә йөҙгән аҡ булып. Уйға талып барам урмантын, ҡошлар ғына оса юғартын. Ҡош шайраған йәшел урманда, тауҙарҙан тауларға ауышып, яңғыраны мылтыҡ тауышы. Тыс тим, хәбәр итәм атыма, зәрбеҙмә дус, һыйпайым атымды, алам ҡулға автоматымды. Яфраҡ араһынан ҡарайым мин, әллә ҡаршы сабып барайыммы? Миңә таба урман эсенән йүгереп килә бөтөн көсөнә 13-14 йәшлек ҡыҙ бала. Урынымнан түҙмәй ҡуҙғалам. Был йәш ҡыҙҙы ҡыуып бар көскә, 2 фашист килә артынан. Бер туҡтауһыҙ ҡыҙға аталар, киң урманды яңғыраталар. Туҡта, ҡыҙға ни булды? Башын тотоп кинәт йығылды, тулҡынланып китте үләннәр. Ә фашистлар һаман киләләр. Килһен улар, килһен яҡынға, керһен улар, керһен ялҡынға. Сиге итә түҙеп тороуҙың, тартам автоматымның курогын. Һуҡҡан йәшен кеүек сатырлап, һибелә ут ҡыуаҡ артынан. 2 фашист шунда бөтәләр, моронларын ергә төртәләр. Ҡашҡа атым башын күтәрә, уттан һыуҙан сәсрәп үтергә. Әҙерләнеп тора ҡанатым, мин бит уны һуғыш ҡырҙарында кешегә тиң итеп яраттым. Барып еттем ҡайын янына, һәм мин ерҙә менән ни күрҙем. Сәскә кеүек ҡымыр өҙөлгән, ҡан эсендә ята ҡыҙ үлгән. Төрләп китте йөрәк түҙмәне. Башым түбән иеп теҙләндем. Минең белән бергә сәсәкләр ҙә, алһыу сәсәкләр ҙә баш иде.
Ауыр қайғым білмем өтәрме, қайғы басқан башым көтәріп, қараным мен ерақ ұфыққа, ұфықтағы қызғылт бұлытқа, мұңғу ғына бір құш шайраны, мен яңынан қызға қараным. Күлімәмі әлі көріне, қызым қанлы башын көтерген, оғай ти қыз ашыға, исән шақта міне тапшырам, партизаннар көп бит бұл яқта, олар һеҙгә менә шул хатта бик күп нәрсә хәбәр итәләр, һәм һеҙҙән дә яуап көтәләр. Нинди шатлык бүген юлымда, партизаннар хаты ҡулымда, урманнарға шатлык һыйманы, ҡыҙҙың йомшаҡ сәсен һыйпаным. Исемең нисек? Ләлә тине ул. Беҙҙеңсә Ләйлә инде ул. Мин Ләйләне алдым ҡулыма, мендем атҡа сыҡтым юлыма, киске ҡояш һибә ал нурын, сыңғыраны көмөш спорым. Ыласындарға тең булып һин ҡашҡам, ашҡын ерән атҡайым тип оҙатып ҡалды беҙҙе аҡҡайын. Бүгін мына 2 май күнде біз Үргө Мирсәләй ауылында еңеу байрамына арналған сара өткәрәбез битинде. Еңеудің 69 йылдыгына. Шул байрам мына бик матур үтте. Халык бердәм булып нык итеп матур әзерләнгән. Мәктәп килде битинде. Мына үзебезнең үдешмәкәр артистлар тарафынан қойылды. Ниләр, сценарийлар, концерт номерлары. Бұл безнең сара 3-нчегә үткәрелә. Тәүге мәртәбә 2012 елда үткәргән идем, мына обелискты асқан вакытта. Шуннан былтыр үткәрдек. Мына быел 3-нчегә. Ел һайын матурлана безнең сценарийлар алышынып тора бит инде. Үзенчәлекле булып, халык үзебездә катнашып тора. Берәһелә мөрәҗәгать итһәң, үзеңдә итмәй, якмай бит инде. Шуның өчен халыкка зур рәхмәт, шу сараны үткәрешкән өчен. Шу менән оңай менән кулланып, бүтән район халкын, Башкортстан халкын еңеүнең 69 еллыгы менән кайнар котлайм. Именлек, тыныс күк һәм дә һаулык һеҙгә, эшегеҙҙә уңыштар теләйем. Белеүебеҙсә, мына беҙ күреп торабыҙ, беҙҙең артта мәсет утыра, халыҡтың көсө менән төҙөлөп ятҡан мәсет. Шуның тураһында бер-ике һүҙ әйтеп китһәгеҙ. Мәсет, беҙҙең мәсет дигәндәй, мәсет бинаһы бар ине. Ул элекке мәктәп бинаһы бит инде. Ул 60 йыллап утыра инде. Ул 90-нчы йылларда мәктәпте ниткәс, икенче бинага күсергәс, авыл халкы менән һорашып, ололар, акакаллар шу мәсет бинаһын бирделәр бит инде. Үзебезнең имам бар, има үткәрәләр, Ҡорбан байрамнары, Ураза байрамнарын үткәрәләр. Шуннан һөйләшеп, менә сходта авыл халкы менән яңы мәсет төзергә булдык. Былтыр октябрь айында башлаган инек, фундамент эшләп, бура һатып алып, башын ябып куйдык. Менә хәзерге көндә әдерәк строй материаллар менән кытынкылык. Шуның өчен нитәбез.
Мына тотынабыз инде. Өмәләргә нитә байрамнардан һоң нитә мәсетте быел асырга нитә өмет итәбез. Халык бездә әүдем акса мәсьәләһенә тормай бирәләр бөтәһелә. Шул үҙем староста һәм депутат буларак итергә туры килә инде. Барлык эшләрде менән үҙем идара итергә туры килә. Шул халыкка рәхмәт ана шул мәсеткә ярдәм күрһәткәнсен. Ситкә киткән авылдашлар да безнең әүҙем берәме кайткан һайын һәр береһе килеп финансовый ярдәмде күрһәтеп торалар. Ну, мәсет булгас, мәсет булган авылдың мин уйлайм киләсәге һәм өмете бардыр дип. Улар күп бездә менә дингә ниткән әбиләр, агайлар, Иманов Исмагилов Марат ална һайын үткәреп тора, Аллага шөкер. Һәм дә улар да йөри бит инде, Корбан байрамнары, Урада байрамнары үткәрелә. Ел һайын тәртибенә китереп инде, үзенең ялаһына китереп. Шул менә башлаган эште бетереп куербыз дип уйлайбыз. Рәхмәт сезгә, уңышлар. Байрам менән тагыла. Зур рәхмәт. Мин Спаскова Диана була, мин бу авылда туып үскәнмен. Үзем гимназиялә укып йөрим Муракта, 9-нчы класста. Уфала булып кайттым, олимпиадаларда участвовать иттем, призовой места күп алдым. Һәм Уфала 2-нче урын алып кайттым үзебезнең районыбызга. Шул бу авылда мин яшәп охшай. Бәләкәс булһа да монда яман күңелле, кешеләр дәртле, бөтәһелә позитив кешеләр, бөтәһелә бөтә ердә катнашып йөриләр, тырышалар катнашырга. Шул яңарак кына күп аслар һәм уйлайбыз анда төрле мероприятиялар үткәрергә уйлай инек яшьләр менән. Шул. Диана, менә һинең еңү байрамы нинди хис тойгылар тудыра? Мин алар өчен куанып ит алмыйм, миндә прям йөрәгем дәртләнеп китте, гордость яманлык, куанып итеп булмай. Һәм байрам менән бөтәһен дә котлайм. Сезгә исәнлек, һаулык, авырмагыз, балаларыгыз бәхетен күреп яшәгез, картларга, ветераннарга озын һаулык, бөтәһенә дә. Мин Байсарин Денис булам. Мин Малаус калаһында укып беттем инде, һәр менә армия сафтарына китергә йөрим. Мин син булавылдым. Булавылдан, Булавылда тудым, яшәйм хәзердә. Авылда яшәү охшай. Природа якларынан да бик һәйбәт табигать якларынан һәйбәт. Саф һава, һәйбәт таза. Еңү көненә теләктәрең булмасмы? Еңү көненә тәһәндә ветераннарны еңү көне менән котлайм. Сезгә озын гомер. Мин үҙемдең туган авылым Үрге Мөрсәләй авылына еш кына кайтып йөрим. Авылымды бик яратам, һагынып кайтам. Үҙем патриот булып торам, районымды ла, туган авылымды ла, республикамды ла бик яратам. Бүгенге ошо матур сараны әҙерләгәндә бөтә авылдаштарым да ысын күңелдән матур итеп унда бөтәһелә катнаштылар. Авылда шулай ук мәктәп укучылары ла ошо сарала бик матур катнаштылар. Уларга ысын күңелдән рәхмәтемде еткерәм авылдаштарыма. Ошо матур көндә, еңеү көнендә, еңеүҙең 69 йыллығында бөтә яҡташтарымды, ситтә булған яҡташтарымды ла, ауылдаштарымды ла ысын күңелдән байрам менән ҡотлайым. Уларға бөтәһелә лә иҫәнлек, һаулыҡ теләйем. Ауылға ҡайтып йөрөһөндәр, менә матур итеп мәсет һалабыҙ бит инде. Улар ярҙам итәләр, артабанда шулай быйыл мәсетте бөтөрөргә төҙөп булһын, Алла бирһә теләһә. Инде ошолай матур саралар үткәреп, ауылды йәнләндереп, йәшәргә булһын. Байрам менән бөтәгеҙҙе лә.